Programu yathu lero tikhale tukambirana nkhani yokhudzana ndi zimene boma lachita kuti nzika za m'mayiko ena zimene zinabwera mdziko muno zakhala zikuchotsedwa kumadera kumene zimakhala pamodzi ndi nzika za Malawi kuti zibwerere ku kampu kwawo ku Dzaleka. Ndipo mpulogalamu iyi tili ndi mneneri ku unduna wa za chitetezo mdziko muno, iwowa ndi a Patrick Bot. Nkhani ndi imeneyi kuti munatulutsa poyamba chenjezo. Sindikudziwa kuti mutatulutsa chenjezo limene lija kuti pakatha masiku mwakuti tikhala tikuchita izi, panali reaction ine liyonse yoti mwina ya against zimene inu munachenjeza? Zikomukwambirisamu tipelusa chikalata chathuja pa 27 March chimene chimafotokoza kuwauza anzathu amene anathawa kwawo pa zifukwa zosiyana-siyana koma amapezeka kuti akukhala m'madera ndi mizinda kuti pofika pa 15 April akhale atabwerera ku msasa wa Dzaleka. Panalibe ndithu magulube angapo amene anaonesa nkhawa zawo kukhudzana ndi ntchito iyi, koma ngati boma tinaona kuti chofunikira kuti tikonze mayendesero ya ntchito zosunga anzathu amene anathawa kwawo pa zifukwa zosiyana-siyana. Malamulo amene tikuyendera ngati boma la Malawi pankhani yokhudza anzathu othawa kwawo manena kuti anthu amenewa tiziwasunga ku msasa, ndipo pakali pano msasa amene tili nawo ndi wa Dzaleka. Ndiye pa 15 April panakwana taona mukugwira ntchito ndithu limodzi ndi mwina titero kuti nonse ndi azachitetezo na iwo alapaja abotha kuti muli ku unduna ndimati apolisi ndi a immigration fine, koma onsewo mmayankhulira ndinu. Zimene zachitika anthu akubwerera taona ndithu mmakokamu mashopu ambiri otsekedwa ndi zina zotero. Sindikudziwa kuti mwalandiraponso mwina madandaulo ena okhudzana ndi kuti pali vuto makamaka kuchokera ku nzika za Malawi. Zikomukwambiri zonadi kuti monga tinanenera chikalata chinatusa chija tinaneneranso kuti pofika pa 15 April ngati patapezeke ena mwa anthu amenewa amene sabwerera ku msasa zathu polisi ya immigration akakhala akugwira ntchito yoyasesa kuti anthu amenewa abwerere. Ndipodi patadutsa pa 15 tikukonza madongosolo wobwezeresa anthu amenewa. Ndipo pa 17 May pamene panali lachiwiri wasabita tinayamba ntchito imeneyi kuyamba ndi mzinda wa Lilongwe, kenaka ya maboma ngati Mangochi, Blantyre, Nkhotakota, Nkhatabe, Rumbi, mzinda wa Zuzu, Lusenza, ndipina. Ndipo pano tikukamba pano maofisa athu ali pa ground kuonesesa kuti ntchito imeneyi igwirike. Ndiye tikayamba ntchito imeneyi pano yowabwezeresa anthu amene anakanika kubwera amayi okha ngati damvetsera. Panatulukabe nkhawaso kuchokera kwa magulu osiyana. Magulu ena ndi omwewo amene ndinapoyambira pajaso anaonesa nkhawa zawo. Ndi nkhawazo tinazilandira, komabe tinaona kuti tili ndi ntchito yokonza zinthu, ndipo ntchito imeneyi ikuyenera kupitirira. Ndipo ngati boma tilipensanso magulu ngati imenewo chifukwa ena mwa magulu amene anapereka nkhawa zawozo ndi magulu oti magulu enieni oti ndi mapartners ndi boma pa nkhani yokhudza kasulidwe ka anthu amenewa. Ngati boma tikuyembekezabe iwowo adzathandiza boma kukwaniritsa ntchito yokonza kayendesedwe kapena kayendesedwe ka ntchito yosunga anthu amenewa. Monga mukudziwa boma linanena kuti we have to fix broken system. Panali ndithu pena zake sipamayenda bwino nkhani yosunga zathu obwera kuchoka mayiko osiyana-siyana. Pena ndingeponso mwayi fotokoza kuti azathu sikuti ndi onse anthu amene anathawa kwawo kuti amakanizidwa kukhala m'madera ndi mizinda, koma pali dongosolo, pali maprocedure amene amayenera kutsata. Amatha kukhala ndi mwayi wopanga apply permit zimene zili chilolezo, ndipo atha kukhala m'matawuni kapena madera kumapanga business. Pakakhala zathu ena amene ali ndi upangiri ngati madotolo, ziphunzitsi ndiyena otere amathaso nawonso kupanga apply for chilolezo choti atha kumapanga practice
kapena kumagwira ntchito imene mu malo osiyana-siyana. Ndi zinthu zimenezi akampanga apply amayenera kuti awunikire kodi munthu ndiwoyenera kukapanga zimenezizo, ndi akadusa process imene akawapasa anthu amene amakhala ndi mnthu aufulu kumagwira ntchito zawo kumakhala m'madera popanda vuto iliyonse. Koma akapanga apply zimenezozo pamakhalanso kandalama kamene amayenera kuti apeze kuboka. Ndi munthu akakwanisa zinthu zimenezo palibe amene angakampeze ndi kumuwuza kuti imubwererani kusa. Abota mwatchula ndithu nkhani yofunika kwambiri imene mwakamba kusichedwa apa kuti amalawi tikhale tikudziwa za gwira bwino ntchito ndi nzika za maiko ena nkhani ya kuti ena amandiza chizolezo ndi zina zotero. Pali kokamba kuti mukugwiratu mafika akhungula kuda okhaokha pamene nzika mwina za maiko ena oyera khungu azungu machina mwenye ndi otero simukuwagwira. Mungasiyanitse bwanji pa ntchito imene kugwirika panoyi ndi kugwira bwino ntchito ndi nzika za maiko ena ngati imene ndafunsira? Ziko kwambiri toyambirira mwina ndi fotokoze bwinobwino kuwunikirapo kuti ntchito imene tikugwira si ntchito yotenga yokusa anthu onse amene nzika zonse za maiko osiyana-siyana kapena maiko akunja. Nzika iliyonse yadziko kunja imene ili refugee kapena asayamsika. Nkhani imene tikukamba apa ndi nkhani ya anthu amene anathawa kwawo pa zifukwa zosiyana-siyana kubwera mdziko muno kufuna chitetezo cha dziko lino amene timati ma-refugees and asylum seekers. Ndi sikuti munthu aliyense amene anachoka dziko lina kubwera dziko muno ndi refugee. Apo tisiyanise ndithu anthu kuthawa kwawo chifukwa cha nkhondo ndi zifukwa zina kubwera dziko muno amene timasunga ngati boma la Malawi kuwapasa chitetezo ndi anthu ena amene akabwera mdziko muno pa zifukwa zosiyana-siyana pamenepo pali kusiyana. Ndi ntchito imene tikugwira ndi ntchito yokuza za anthu amene anathawa kwawo pa zifukwa ngati nkhondo kapena zina ndi zina zimene zimaopseza moyo wawo kumene analiko ndi anabwera mdziko muno kuzafuna chitetezo boma la Malawi. Awa ndi amene tikukamba kuti mukaona muziti auli bwanji sakubwera kukamba pamene munthu amene sikuti zijiza pena ndasanzika mupeza munthu wina wa dziko lina basi nkumateira amene bwanji akumusiya apene akubwera kukamba azipezo sizoona yani. Chabwino. Tandizani kumvetsa pamenepa pepani tifuse ndithu kuti nzika za maiko ena zimene zikuthawa zovuta m'maiko akwawo zikamalowa mdziko lina apa tukamba zakulowa kwa Malawi zimayenera kukhala ndi zitupa zolowera mdziko mapasipoti ndi zina zotero kuti amatsatira ndondomeko zonse bwinobwino polowa m'maboda. Zikomo anthu amene akuthawa kwawo pa zifukwa zosiyana-siyana namabwera mdziko muno zifuna chitetezo amatha kutheka kuti mwina amene amathawamo analibe zine mapasipoti koma akabwera mdziko muno akafika pa boda amaonekidwa amafusidwa mubwera dziko lathu luno mufuna musapange chani ndi amanena zimene akufuna mdziko muno ayayi kwathu kuli nkhondo moyo wanga uli pa chiopsezo ndi ndifuna chitetezo kudziko la Malawi. Amabwera dziko la Malawi chifukwa chani dziko la Malawi linasaina mgwirizano ndi maiko onse dziko lapansi zokutsana kusunga anthu amene zothawa kwawo ma-refugees. Mgwirizano umenewu anasaina mu 1951 imene amanena kuti Geneva Convention. Ndi mkona anthu aja akathawa kwawoko amadziwa kuti ku dziko la Malawi tithangapeza chitetezo koma amayenera afotokoze akafika malire a dziko lathu afotokoze kwa immigration linali pamene popo ine ndine wakuti ndathawa kwathu moyo wangu uli pa chiopsezo
ndabula kusaka achitetezo dziko la Malawi. Akapanga chochicha amaonekeredwa ndithu. Ngati ali ndi madocument akwawo amaonekaso. Ndi amatengedwa anonso pano akalolezedwa atengedwa asika kudzaleka aonekera bwinobwino ndi kuwapasa timati refugee status. Chifukwa paliponso ena amene amathawa kwawo komano akaonekera bwinobwino asathu amathawa kuwaka boma limathawa kuwakazika kuti awa asalowe m'dziko muno amene timawatcha kuti persons of no consent. Ndiye kuti amenewa akakanidwa amene azibwerera kwawo. Kwa chimene chimachitika pakatipa mapezeka kuti anthu ngati amenewa ena mwa iwo amazitengera pa iwo okha basi akakanizidwa mwa mdziko muno kukhala mdziko muno amalowa m'madera ndi mizinda. Ndero akalowa m'madera ndi mizinda zimakhala zovuta chifukwa alowa mophwanya lamulo 1 2 nzovuta kuwapanga account for kapena kuwalondoloza. Ndi anthu amenewa akakhalanso kuti akuyika chitetezo cha dziko lino pachiopsezo. Ndi process yonse itikupanga apa ntchito yonse itikupanga apa ndiyothandizaso kupanga flash out kapena kupeza anthu ngati amenewo isabwera kukhala dziko. Chabwino. Ndiye pali nzika zina za m'mayiko zimatha kulowa mdziko lina, in this case kulowa mdziko la Malawi zilibe chilolezo. Ndiye timaona immigration amawabweza kuti mulibe munalowa opanda chilolezo mubwerere. Mungafotokozepo chiyani potengera ndi mmene zikuchitikiramo kuti mwina tsopano mwapeza anthu oti analowa mdziko ngati ma asylum seekers kapena ma refugee akuyenera kubwerera kudzaleka, koma nonso mwapeza nzika zina zoti zilibe sizinalowe mwa ndondomeko yake mdziko, zikumakhala bwanji? Mdzikomo apo nkhani ya ma illegal immigrants pali ndondomeko zake zimene akusalira. Ndiponso anthu amene analowa mdziko muno mwachinyengo mosatsata malamulo, anthu amenewo amayenera kubwezedwa pali dongosolo lake. Mumaona ivi na Malawi akapita mayiko ena mopanda chilolezo pamakhala ndithu tikulandira Amalawi kuti abwezedwa pangidwa deport kubwerera mdziko muno. Ndi ndondomeko zimenezo zilipo ndithu. Nkona akakhala immigration ntchito yawo imakhala kuti ndiyopitirira siya tsiku limodzi kapena siya exercise yokhayi. Koma pakali pano tipanga kale deal ndi ntchito ya anthu amene anathawa kwawo chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana tuna chitetezo cha dziko lino ngati ma refugee and ma asylum seekers. Chabwino. Tilowe kunkhani ya mavuto amene mukumana nawo pa ntchito imene mukugwira yobwezera anthu kudzaleka. Kwenikweni pakali pano mavuto akulu palibepo. Komano tikumalandira malipoti kuti Malawi ena amapezeka kuti akumabisa anthu amene akukhala m'dera ndi mizinda mopanda chilolezo. Imene chili kuphinja ntchito imene boma likufuna kugwira pokozanso kasungidwe ka anthu amenewa. Ndi Amalawi amenewa akupemphedwa kuti kutero tikulakwira malamulo ndipo akapezeka lamulo likagwiranso ntchito payo ndi bwino kuti athandize maofficers athu amene ali pa ground kuti ngati kuli anthu amene akukhala madera ndi mizinda mopanda chilolezo maofficers agwirepo ntchito kuti anthu amene abwerere. Komanso pakukulu ndikupemphabe anzathu kapena kuwalimbikitsa anzathu amene anathawa kwawo koma akukhala madera osiyanasiyana mwina kumene sitinafikire ndi operation imeneyi kuti mwayiwo anyamuke bwerere kusasa wadzaleka. Asachite kudikira kuti maofficers ali pa ground achite kuwapeza kumawabweresa kusasa. Chabwino. Apota anthu amenewa ena ndoti akhala zaka zambiri kwambiri m'madera mwathumu, mabanja awo akuluakulu, ena mwina panonso
kumakhala ndi zidzukulu kumene akabwerera kumeneko zikatheka ndi mmene ndimamvera za malo adzaleka kuti ndiochepa. mina ndiyakhe motere choyambirira anthuwa akamabwera amauzidwa malamulo a dziko lino, amauzidwa ndondomeko zimene akuyenera kutsata akabwera mdziko muno. Ndeka akhala zaka zambiri zimenezo sizitanthauza kuti munthu ameneyo ndi nzika ya dziko la Malawi. Munthu obwera ngati azathuwa akafuna kuti wamuna akwatire mkazi wa Chimalawi za mabanja zimene mukufotokozako, pali ndondomeko imene akuchita kuti aloleredwe kukhala kunja kwa msasa. Amayenera kupanga apply permit kaya ndiya business kaya ndiyokhala mdziko muno pakanthawi, pali business residence permit imene imamuloleza munthu uja kukhala dziko muno kukhala kunja kwa kampo kumapanga business. Ndi azathuwa akafuna kuti akakhale m'matawuni kapena azikapanga business ola azikagwira ntchito ngati muchandanenera kuti pali ena ndi ma-skilled professional, madotolo kapena maziphunzitsi ndi zina zotero. Pali ndondomeko imene amene akutsatira, amayenera kuti apange apply. Akapanga apply akawunikiridwa amatha kupatsidwa chiphaso choyenera kuti akagwira ntchito imene kapena zikapezeka madera ndi mizindapo. Koma akapanga apply zimenezi palinso ndalama imene amayenera kulipira kuboma ndi zimenezi amawunikiridwa. Chimodzimodzi munafunsanso kunena kuti amene munawakwatira ku Malawi kuno kodi pamene zimakhala bwanji. Chifukwa choti wakwatira ku Malawi kuno sizitanthauza kuti munthu uno ndi nzika ya dziko lino. Ndiye nayense akakhala wamuna pali ndalama zimene amayenera kulipira kuti akhale ndi permit, aita ya business residence permit kapena permanent residence permit. Wamkazi wakumverayo nayense akakwatira Malawi pali kandalama kamene amayenera kulipira, ndipo amauzidwa bwinobwino kuti mukuyenera kutsatira izi ndi anthuwa amadziwa zimenezozo. Koma ambiri amanyalanyaza kuti atsatire malamulo imeneyi, atsatire mdongosolo zimenezi. Ndizo ndi zimenezi anthu amenewa amauzidwa kuti ngati mufuna kupanga izi mukuyenera kutsata ABCD. Koma ambiri akhala sakutsatira zimenezi nkona kupezeka kuti ntchito imeneyi ikuwapeza. Chabwino. Tsopano pang'ono abotha tilowe ku nkhani ya za malonda. Amalawi ambiri amene akuchita malonda ofanana ndi amene amachita anzathu amene mwawatenga wabwezera kumudzi kwawo ku msasa wadzaleka kangati akukondwera komanso zikuonetsa kuti apanga mafolamu awo mwina pawokha kumaona kuti mzathu wa mtundu umenewu muona kuti akatsekula amayankhulana ndithu pa WhatsApp akuluakulu wakuti watsekula ndikumapita okha kukatsekesa shopu imeneyo. Mwina mungankhulepo motani ndondomeko zimenezi ndi zovomerezeka? Ndinene poyera panosaku kuti ndondomeko zimeneyi zoyenera ndi chimodzi mwa izo zimene tinanena chikalata chathu chija nena kuti ntchito imeneyi azathu akalandira kubwerera mwayi okha, ntchito yowabwezeretsa adzagwire ndi okhawo nthambi za boma ngati azathu apolisi ndi immigration ndi NRB. Pasapezeke Malawi munthu kapena gulu la anthu limene lizatengera mulo kugwira ntchito imeneyi. Ndi zimenezozo tinanenetsa ndithu moveka ndithu ndipo tinasindika moti ngati pakupezeka Amalawi amene akumatenga lamulo m'manja mwawo kumakasekesa mashopu kapena kumalowera ntchito imeneyi, kumenekonso ndikuswanya lamulo, kumeneko ndikulakwira lamulo. Ndipo amene wakapezeka lamulo lizagwiranso ntchito payo. Tinanenetsa ndithu ntchito imeneyi oyenera kugwira amene ali ndi mphamvu yogwira ntchito imeneyi ndi apolisi, immigration, NRB ndi nthambi zina za boma.
ndi Amalawi akupemphedwa kuti akhale odekha, akhale abata, alikhulupirire boma kuti ndi maofficers amene ali pa ground azagwira ntchito imeneyi moyenera, asalole kapena asatengerepo mwina mwayi kuti iyayi kuti ntchito iyi yayambika ndi ife tikuyenera mwa ife tokha tiyambe kuthamangisa anthu amenewa kapena kuwawonongera katundu kapena kuwapanga nkhanza chifukwa ndiye kuti adzagwaso na mavuto chifukwa kuti azapezeka olakwa kulakwira malamulo. Anthu otuwa kumatero kuti kodi zimenezi sizikufanana ndi zimene zimachitika zija ku South Africa kuti Amalawi amachidwa nkhanza zotere mpaka boma mwadutsa mabasi kukatenga nzika zake ku South Africa. Mungazisiyanitse bwanji xenophobia ndi ntchito imene ikugwirikayi? Xenophobia ndi ntchito ikugwira yokonza kayendetsedwe ka kusunga zathuwa ndi zinthu ziwiri zosiyana. Xenophobia anthu amapangira nkhanza anthu obwera chifukwa choti ndi obwera mwayo wokha anthu kumathamangisa anthu kumapha anthu ndi zina zotero. Koma iyi ndi process yokuti maiko ambiri zimakhala zikuchitika. Inu mumamva pafupi tsiku iliyonse pa mawayilesi andi alizathuno mumagwira kuwayilesi kuti ayi Amalawi achoka zikulakulira kuti kubwera Amalawi anapezeka kusikula kuti pano akuwabwezeresa mdzikomo. Imeneja si xenophobia. Xenophobia ndi anthu kuchitengera pa iwo okha kuyamba kupirikisa anthu a mitundu yosiyanasiyana amene abwera mdziko lawo. Iyi ndi kupanga ifeyo ndi process ya boma imene ikusogozedwa ndi malamulo a dziko lino. Ndi si xenophobia. Boma likukonza zinthu kuti anthu ngati anabwera dziko muno kuti alandire chitetezo ngati marefugee ngati ma asylum seekers akuyenera kukhala mu kampu, akuyenera kukhala mu msasa. Ngati abwezese mu msasa kuti akubwezera msasa zimakhalanso zophweka kwa ifeyo kuwateteza. Tani akangokhala akangomwazika mapena paliponse tiyalondoloza bwanji tiyasamala bwanji anese akhali ndi zipepala zowayenereza kupezeka m'malo amenewo. Ndi pasakhale kusokoneza kwina kulikonse kwa ntchito imene boma likugwira ndi chamamanga ngati ku South Africa xenophobia imene amapanga anthu ochoka maiko osiyanasiyana amene akupezeka dziko lawo. Yayi, tikoze kwambiri Patrick Botha. Mwina nkutheka pa zofunsa zanga pali zinthu zina zofunika zimene sindinafuse ndikupatseni mpata mutero. Ine mwina ndingonenapo kuti iyayi Amalawi tikupitiriza kuwapempha kuti akhale odekha, akhale osunga bata amene boma likugwira ntchito imeneyi imene yafikira maboma osiyanasiyana ndipo tikupitiriza kuti tikafikire kuna kulikonse mdziko muno kulipezeka azathu amenewa. Alikhulupirire boma imene anayambika kulikhulupirira atitize kulikhulupirira kuti akhulupiriranso maofficers athu kuti azagwira ntchito imeneyo mwenye. Ngati pali kukayika kapena nkhawa kayana china chake chodabwitsa asazitengere mwayo wokha mphamvu koma ayimbire apolisi kapena akanene apolisi imene ili pafupi. Tikoze kwambiri Patrick Botha chifukwa cholowa mpulogalamu iyi ya Bakone lero. Zikomomvera umene pande pamapeto pakucheza kwathu ndi Patrick Botha, mneneri wa unduna wa za chitetezo cha mdziko lino ndithu Homeland Security, kukambirana nkhani ya ntchito imene akugwira yobwezeretsa nzika za maiko ena zomwe zinabwera kupeza chitetezo ndi zina mdziko muno ku msasa wa Dzaleka. Ine ndi Sam K zikomo kuti nali limodzi zizani kutsatira zotsatira pa radio alinafe uzanisa chikondi pakati pathu.